in question number 10B, question number 10B, the question is 6, 5 whole 1 by 3, 4 whole 2 by 3, 4 to 10 terms. Yes. And we have to find the sum of these terms. We have to find the sum of this sequence up to 10 terms. The sequence is 6, 5 3 the 15 plus 1, 16, 16 divided by 3, 4 3 the 12, 12 plus 2, 14, 14 divided by 3, 4 dot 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 to 10 terms. हाम्रो क्वेशन भयो यसलाई हामी फ्र्याक्सनमा लेखी अरे 5 यहाँ मल्टिप्लाई गर्छ है हामी 5 into 3 plus 1 5 3 जा 15 plus 1 16 divided by 3 4 3 जा 12 plus 2 14 divided by 3 हाम्रो up to 10 term सम्म हामीले यसको सम निकाल्नु पर्ने छ हेर here first term A is equal to 6 common difference D is equal to T2 minus T1 that is 16 by 3 minus 6 16 minus 6 3 is 18 divided by 3 is equal to minus 2 by 3. Here the common difference is minus 2 by 3 and we have to calculate S10. Here S10 is equal to what? We know that Sn is equal to n by 2 into 2a plus n minus 1 into d. S10. Now S10 is equal to n is 10. 10 divided by 2. 2. The value of a is here 6. 6 plus n is 10 minus 1 and here d is minus 2 by 3. Minus 2 by 3. 10 divided by 2 is 5. 6 2s are 12. 10 minus 1 is 9. 9 into minus 2 by 3. Here 3 3s are 9 and 3 minus 2. 3 into minus 2 is minus 6. 12 minus 6 is equal to 6 and 5 into 6 is equal to how much? 30. Here 12 plus 3 3 is 9 3 and 3 into minus 2 is minus 6. 3 into minus 2 is minus 6 and plus 12 minus 6 is equal to 6 and 6 into 5 is equal to 6 5 is 30. Therefore, the sum of first 10 terms, the sum of up to 10 terms of this sequence is 30. Therefore, S10 is equal to 30. यसरी हामी क्याल्कुलेट गर्छ सकिन्छ है ल सर 12 को बी हो 11 गर्न सकिहाल्छ है है अरूहरूलाई पनि अब गाह्रो हुन सक्छ कुनै कुनै बेला
त्यही भएर म सबै क्वेसनको बारेमा अलिअलि डिस्कस गरिदिरहेको छु ताकि सबैजनाले हैन गर्न सकोस्। त्यही भएर म कन्टिन्यू हरेक नम्बरलाई म लिएर हिँड्छु है। अब कतिजनाले अब कसैलाई 11 को ए नै भएको छैन होला, त्यही भएर म 11 को पनि भनिदिरहेको छु। अलि 11 को बी आएन। 11 को बी है। हजुर ल 11 को बी 11 को बी find the sum of, here the question is find the sum of all integers between 50 and 500 which are divisible by 7. क्वेशन 11 को ए र क्वेशन 11 को बी दुईटै क्वेशन सेम नै हो, गर्ने प्रोसेस भनेको एउटै हो है, तर यहाँ नम्बरहरु मात्रै फरक रहेछ है। हेर हाम्रो क्वेशन के छ, फाइन्ड द सम अफ अल इंटिजर्स बिट्विन 50 and 500 which are divisible by 7। अब यो 50 र 500 को बीचमा इंटिजर्सहरु कुन आउन सक्छ, which are divisible by 7 and we have to find all the integers between 50 and 500 which are divisible by 7। अब यहाँ यो 50 र यो 500 यसको बीचमा नम्बरहरु इंटिजर्सहरु कुन हुन सक्छ, जुन हामी 7 ले डिभाइड गर्न सक्छौं, जसलाई हामी 7 ले डिभाइड गर्न सक्छौं। हेर त यहाँ यो 50 मा यसरी चेक गर्ने, तिमीहरु 50 मा 7 ले डिभाइड गर। पहिला हामी सिरिज लेख्छौं है। अब यो सिरिज कसरी बनाउने त्यो चेक गर्न, अब बनाउने प्रोसेस म भनिदिरहेको छु है। हेर एकचोटी त्यो 7 ले डिभाइड गर्ने यसरी 50 - 7 50 is divided by 7 गर्दाखेरि 7 7 जा 49 हैन, यो 1 हाम्रो के भयो, रिमाइन्डर भयो। यसमा इट मीन्स 49 पनि यो नम्बर त भयो तर 50 भन्दा लेस भयो हैन। यो 50 भन्दा हामीलाई त 50 र 500 को बीचमा चाहिएको छ नम्बर, र यहाँ त्यही भएर यो 49 मा अब अर्को नम्बर ल्याऊ है। 49 मा 7 जोड्यो भने कति आउँछ, इट मीन्स 56 जुन यसको बीचमा पर्छ 56। 50 पछि हाम्रो कुन नम्बर आउन सक्छ, 56 आउँछ हैन, इन्टिजर्स आउँछ जुन हाम्रो 7 ले डिभाइड जान्छ कि जाँदैन। हेर त 8 7 जा 56, त्यो भन्दा लेस कुनै हुन्छ यसको बीचमा। हेर यो बीचमा अगाडि त यो 49 लाई डिभाइड गरिरहेको छ 49, तर यो हामीलाई चाहिएको इन्टिजर्सहरु 50 र 500 को बीचमा चाहिएको छ। यो 40 त चाहिदैन। अब 40 भन्दा अगाडिको ल्याऊ है, नेक्स्ट ल्याऊ त 40 भन्दा यो 8 ले मल्टिप्लाई गर्दाखेरि 8 7 जा 56 है। यो 56 र 56 50 भन्दा मोर छ हैन, 50 र यसको बीचमा पर्छ। त्यही भएर अब हामी यहाँबाट स्टार्ट गर्छौं है, 56 बाट स्टार्ट गर्छौं अब हामी। त्यही भएर here the series which is divisible by 7 between 50 and 500। हेर कुन सिरिज बनाउन सकिन्छ, कहाँबाट नम्बर स्टार्ट गर्ने, यहाँ हामी फर्स्ट टर्म 56 बाट स्टार्ट गर्ने। किन गरेको छ त्यो त थाहा भयो है, 56 बाट स्टार्ट गरे। अब अर्को के हुन सक्छ, अब यसमा 7 जोड्दै जाऊ, किनभने 7 को हाम्रो डिभिजिबल बाइ 7 छ है। 7 को ग्यापमा हुन्छ, हरेक टर्म्सहरु 7 को डिफरेन्समा हुन्छ यसको मतलब है। सुरुको हामी निकाले 56 नम्बर आउँदो रहेछ है,
र यसपछि हाम्रो कुन आउँछ 56 मा 7 जोड्यो भने कति आउँछ भन 63 70 77 यस्तोहरू बढ्दै जान्छ र लास्ट टर्म अब कति हुन्छ हैन त्यो फाइन्ड आउट गर्नलाई अब के गर्ने यो 500 लाई डिभाइड गर्ने फेरि 7 ले here 500 is the last term हैन we have to find the integers between 50 and 500 so divide again 500 by 7 here 500 divided by 7 is here 7 7 are 49 1 remainder 1 0 comes down 7 1 are 7 7 remainder is 3 here the remainder is 3 अब यहाँ remainder 3 भयो it means 500 बाट यदि 3 सबट्र्याक्ट गर्यो भने जुन नम्बर हाम्रो आउँछ त्यो एक्ज्याक्टली 7 ले डिभाइड हुन जान्छ किनभने हामी 500 भन्दा लेस नम्बर लिन्छौं कुनै पनि इन्टिजर्स 500 भन्दा लेस लिन्छौं त्यही भएर यो 500 मा यो 3 माइनस गरेर कति हुन्छ यो 7 यो 9 यो 4 हैन 497 हेर त अब यसमा डिभाइड जान्छ कि जाँदैन जान्छ 7 7 जा 49 र 7 1 जा 97 हैन 7 7 1 जा 7 it means हाम्रो 71 7 जा 497 आउँछ it means the last integers of this sequence will be 497 497 बुझ्यो सबै सबैजना यो 497 किनले कसरी लेखे र यो 56 कसरी लेखे यहाँबाट स्टार्ट कसरी गरे र लास्टमा हाम्रो लास्ट टर्म भनेको 497 कसरी आयो त्यो सबैले थाहा भयो भयो है ल थाहा भइसकेपछि हामी अब यसरी सिक्वेन्स बनाए एउटा र यो सिक्वेन्सको अब यो हाम्रो यार 56 63 70 77 and up to 497 these all integers are between 50 and 500 and we have to calculate the sum of all integers okay the sum of all integers now calculate for sum of all integers here therefore this series this sequence the first term here first term a is equal to how much 56 first term is 56 and 56 common difference there common difference d we have a formula t2 minus t1 that is that t2 is 63 minus 56 is equal to 7 now yes n is equal to what right अब यसमा हाम्रो n नम्बर अफ टर्म कतिवटा छ त्यो हामीलाई थाहा छैन फेरि यो सिक्वेन्समा n कतिवटा छ नम्बर अफ टर्म कतिवटा छ त्यो पनि थाहा छैन त्यही भएर पहिला फर्स्ट वी हैव टु क्याल्कुलेट हाउ मेनी नम्बर्स हाउ मेनी टर्म्स आर देयर इन दिस सिक्वेन्स फर्स्ट वी हैव टु क्याल्कुलेट number of terms here the last term is given that is tn is given and first term and also common difference is here 56 first term is 56 and common difference is 7 then from here we can calculate the number of terms here अब यहाँ हामी tn को फर्मुला युज गरेर we know that
Tn is equal to a plus n minus 1 into d. Tn means last term. General term is last term is 497 here. So 497 is equal to the first term is 56. 56 plus n minus 1. N number of term is not given here. So we write n minus 1 only here, and d, the value of d is 7. Yes, 7. $497 or 497 here. ये 56 छ यहाँ 56 लाई यतातिर रिप्लेस गर्यो भने है यो प्लसमा छ भने यतातिर आएर माइनसमा भयो है माइनसमा यतातिर गर्दियो यो माइनस 56 क्याल्कुलेटर निकाल्दा सबैजना 56 is equal to यो n into 7 7n minus 1 into 7 minus 7 है ल यो गर्दाखेरि कति आउँछ हेर त 7 minus 6 7 minus 6 is 1 9 minus 5 4 4 4 यति आउँछ अनि यो माइनस यतातिर छ भने यतातिर शिफ्ट गर्यो भने प्लसमा आउँछ यो फेरि इज इक्वल टु 7n और 7n is equal to यो कति हुन जान्छ 448 और n is equal to 448 divided by 7 त्यो क्याल्कुलेट गर्दा कति भइराछ 64 कति आउँछ 64 आउँछ सर 64 हजुर 64 आउँछ सर 64 therefore n is equal to number of term is 64 64 number भयो हैन n को भ्यालु number of term that is n is equal to 64 त्यति भइसकेपछि अब हामी क्याल्कुलेट गर्न सक्छौ n को भ्यालु पनि आयो a छदै छ हैन a छदै छ हामीसँग 56 d छदै छ त्यही भएर हामी कति अब यो सबैको 64 वटा टर्म्सहरुको सम निकाल्छ भने हामी कसरी निकाल्छ अब फर्मुला हालेर हो फर्मुला हालेर त निकाल्दै हाल्छ now yes 64 is equal to 64 divided by 2 n by 2 into 2a means 56 plus n means 64 minus 1 into d means d हाम्रो कति थियो 7 अब क्याल्कुलेट गर्न सकिहाल्छ 64 भनेको 32 into सबै क्याल्कुलेट गरेर भन त मलाई कति हुन्छ 553 हुन्छ सर 553 32 into 553 500 हैन सर 32 into 553 सर अनि यो सबै क्याल्कुलेट गरेर मलाई भन न 17696 15000 17696 696 यो हाम्रो आन्सर हुने भयो therefore the sum of all integers between 50 and 500 which are divisible by 7 is 17696 यति हाम्रो आन्सर भयो बुकमा त अर्को छ नि सर आन्सर कति छ बुकमा त 12474 12474 कति छ भन 12474 छ एकैछिन है पुरानो बुकसँग आन्सर मिलिरहेछ सर सर आन्सर मिलिसक्यो सर मिलेछ है
हजुर मिल्यो 12,000 11 को यो गर्छ भने यो मिलेछ सर 12,000 मिलेछ 12,700 12,474 है सर एउटा क्वेसन थियो सर यो क्याल्कुलेसन गर्दा 12,474 सर हुन्छ हजुर सर के हजुर, अरे हजुर। n/2 a + l हाल्न मिल्दैन सर फर्मुला कुन n/2 a + l सकिन्छ त्यो गर्दा फेरि 17,696 आउँछ सर त्यो पनि चेक गरौ त Sn is equal to n/2 it means 64 divided by 2 into a भनेको 56 plus 497 थियो है यो जोड्दा 64 divided by 2 means 32 into 500 यो जोड्दा 9 13 5 र 10 र 55 सर 5 अब अर्को 5 र मल्टिप्लाई गरेर त कति हुन्छ त्यही हुन्छ सर 17,696 17,000 भइरहेछ र यो क्याल्कुलेट गर्दा पनि त्यतिकै एउटै आउनु पर्यो दुईटै क्याल्कुलेट गर्छ भने एउटै आउँछ है तिमीहरू क्याल्कुलेट गर्ने नि जति आउँछ त्यही एन्सर हुन्छ यो क्याल्कुलेट गरेर जति एन्सर आउँछ त्यही हाम्रो एन्सर हुन्छ क्वेसन नम्बर हामी 12 को अब हेरौँ बी को मिलेन सर 12 को बी मिलेन क्वेसन नम्बर 12 को बी क्वेसन नम्बर 12 बी if the ninth term of an AP is 0, prove that the 29th term is double the 19th term. Question number you sir. Yeah. 12 को B में हमरो if the ninth term of an AP is 0, ninth term is here T9 is 0. Prove that the 29th term is double the 19th term. भनेको यो 19th टर्म जुन छ र 29th टर्म जुन छ यसको भन्दा डबल हुन्छ यो 19th टर्म भन्दा डबल हाम्रो 29th टर्म आउँछ भनेर त्यो देखाउनु छ र हाम्रो गिभन छ T9 is equal to 0 here given T9 is equal to 0 it means T9 means A plus 8D is equal to 0. A is equal to here minus 8D. I know. Yeah. A is equal to minus 8D from the given situation. Here. A is equal to minus 8D. Now calculate T29. T29 now. Again, T29 is equal to A plus 28D. Where the value of A is minus 8D. Minus 8D plus 28D. That is 20D. फेरि हामी के निकाल्छ अब 29th टर्म निकालिसके हाम्रो 20D आयो र अब हामी 19th टर्म निकाल्छौं 19th टर्म T19 is equal to A plus 18D. Here the value of A is minus 8D. यहाँ के गरे using 1
minus 8d plus 18d using 1 at 10d के छ र मिलेर यहाँ भन त यहाँ 19 टर्म 10d आयो 29 टर्म छ 20 छ 20d यसको भन्दा डबल छ कि छैन 10 भन्दा डबल 20 therefore at 29th term is double than 19th term. सक्यो देखिए सकिन्छ क्वेश्चन अब 13 नंबर हेरौँ Question number 13. The first term of NAP, the first term of NAP is 1 whole 1 by 7. The number of terms is 16. The number of terms is 16 and हाम्रो क्वेश्चन नंबर 13 मा गिवन के छ the first term of NAP is here 1 whole 1 by 7. The number of terms is 16 and their sum is the sum of 16 terms. Yes 16 is equal to 1 whole 1 by 7. Then find the common difference. We have to find the common difference of this AP whose first term is 1 whole 1 by 7 and the total number of the term in this AP is here 16. Now we have to calculate common difference here. Solution. The first term A is equal to 1 whole 1 by 7 means 1 into 7. 7 plus 1 that is 8 by 7. Number of terms. Here n is equal to 16 and the sum of their terms that is S16. The sum of 16 terms is equal to again 1 whole 1 by 7. 1 whole 1 by 7. That is 8 by 7. 8 by 7. First term is also 8 by 7 and the sum of 16 terms is also 8 by 7 and the total numbers is 16. Now we have to calculate common difference. Here common difference. Common difference D is equal to what? अब यहाँबाट हामीले के निकाल्न सक्छौ कि मेन हाम्रो दिएको के छ यहाँ फर्स्ट टर्म दिएको छ S16 दिएको छ n पनि दिएको छ र त्यहाँबाट यो फर्मुला एउटा SN को फर्मुला युज गरेर हामी त्यहाँबाट D को भ्यालु निकाल्न सकिहाल्छौं इजिली। हेर त अब कसरी निकाल्न सक्छौ? We know that SN is equal to
n by 2 into 2a plus n minus 1 into d. Here, S16, the total number of terms is S16. So, write down here S16 is equal to 16 by 2. The value of a is here 8 by 7. 8 by 7 plus, now n is 16 minus 1 into d. We have to calculate d. Oh, S16 is also 8 by 7. The value of S16 is 8 by 7. Now, here S16 is 8 by 7 is equal to 16 by 2 means here 8. 16 by 2 means 8 into 16 by 7. 8 into 1 is 16 divided by 7 plus 16 minus 1 is 15. 15 into d, 15d. 16 minus 1 is 15 and 15 into d is equal to 15d. 8 cancelled. अब हामी यसरी गरौ, अब यो कति बाँकी रह्यो, यो 1 by माथि कति छ 1 by 7 is equal to 16 by 7 plus 15d. यति मात्रै बाँकी रह्यो र यो हामी यतितिर शिफ्ट गर्न सक्छौं भनेपछि 1 by 7 minus 16 by 7 is equal to 15d, or 1 minus 16 minus 15, 1 minus 16 divided by 7 is equal to 15d, or 15 by 7 is equal to 15 by 7 is equal to 15d. 15 also cancelled and d is equal to minus 1 minus 16 is minus 15 by 7. D is equal to minus 1 by 7. Therefore, the common difference is here minus 1 by 7. बुझेको छ? हेर त सर ल अब क्वेशन अर्को हामी क्वेशन नम्बर 14 तिर लाग्यो The sum of the three terms in AP is the sum of the three numbers in AP is 15. The sum of their square. अब यहाँ क्वेश्चन हेरौ एकचोटी the sum of the three numbers in AP is 15. The sum of their square is 83. Find the numbers. What are the numbers here? Which may be the numbers here? We have already discussed about these three numbers in AP. If we suppose three numbers in AP, what we suppose? We suppose the three numbers are A minus D, A and A plus D.
we have already discussed about this. हामीले त्यो टेबल जुन लास्टमा बनाएको थिए एपी को बेला है याद छ है त्यो बेलाको जुन हामी लेखेको थिए नि तीनटा नम्बर यदि सपोज गर्नु पर्यो एपी मा भने हामी के सपोज गर्ने a minus d a र a plus d यहाँ त्यही भनेको छ यहाँ the sum of the three numbers in AP अब कुन तीनटा नम्बर हो त्यही हामीले सपोज गर्नुपर्छ र त्यो कसरी सपोज गर्ने जुन म अहिले टेबलमा यो भन्दा अघिल्लो भिडियोमा फर्स्टै भिडियोमा तिमीहरू हेर्न सक्छौ है अब त्यो कुन कुन नम्बर हामी सपोज गर्न सक्छौ कुन कुन टर्म्सहरु त्यो एकचोटी हेर्ने र त्यो तीनटै अब टर्म्सको सम 15 दिएको छ र तिनीहरूलाई तीनटैलाई स्क्वायर गर्यो भने तिनीहरूको सम फेरि 83 आउँदो रहेछ यहाँ दुईटा इन्फर्मेसन दियो र यसबाट हामीले त्यो नम्बरहरु कुन कुन थियो त हामीले फाइन्ड आउट गर्न छ ल अब हेरौँ अलिकति बुझ्ने ध्यान दिएर लेट द three numbers let a minus d a and a plus d be three numbers in AP. Okay? Let a minus d a and a plus d be three numbers in AP, which we have to suppose a minus d a plus d. These are the three numbers whose sum is 15 here. Then the sum of these three numbers is equal to 15. Now add these three numbers a minus d plus a plus d is equal to 15. यो तीनटै नम्बरको सम गर्यो भने जोड्यो भने हाम्रो कति आउनु पर्छ 15 आउनु पर्छ भनेको छ यो क्वेशनमा ल यहाँ 15 आयो र a d is cancelled and a plus a is equal to 3a and 3a is equal to 15 and a is equal to 15 divided by 3 is equal to 5 3 is 15. Here the value of a is 5. Again here the sum of their square is 83. The next condition is the sum of their square is 83. Here the sum of their square, it means the square of these three terms, the sum of the square of these three terms is equal to 83 here. Now again here a minus d square plus यो सबैको स्क्वायर यो तीनटै टर्महरुको स्क्वायर गरेर जोड्यो भने के भनेको छ त सम अफ देयर स्क्वायर इज 83. यो सबै टर्म्सहरुको स्क्वायर गरेर एड गर्यो भने हाम्रो समेसन कति आउँछ सम 83 आउँछ त्यही म गर्दै छु है a minus d square plus a square plus a plus d whole square is equal to 83. And we have already solved for a. Here the value of a is 5. Now we can put the value of a here. Here the value of a is 5. 5 minus d square plus 5 square. Again 5 plus d square. अब हामीले a minus d सबैको हेर त a minus d square plus a square plus a plus d whole square यो a को भ्यालु हामी यहाँ अलरेडी निकालिसकेका छौं त्यही भएर म a को भ्यालु हाल्दिए 5 यहाँ पनि 5 र यहाँ पनि 5 हालिसके अब a minus d whole square a plus d whole square को फर्मुला युज गर्छौं भन त अब के हुन्छ यसको फर्मुला a minus d whole square भनेको कति यो 5 स्क्वायर भनेको 25
minus 2ab, 2 into 5 into d. 2 into 5 means 10. 10d and plus d square means d square plus 5 square means 25 plus 5 square means 25 plus 2ab, 2 into 5 into d means 10d and plus here d square is equal to 83. Error. You minus 10d plus 10d cancelled. Cancel भयो हाम्रो अनि 25 plus 25 plus 25 कति हुन्छ 75 हैन 25 plus 25 50 plus 25 75 and d square plus d square 2d square. Now 2d square here d square plus d square 2d square is equal to 83. 25 plus 25 plus 25 75 plus मा छ यो इक्वल को यतितिर शिफ्ट गर्यो भने माइनस मा माइनस 75 गर्यो यहाँ और 2d square is equal to 7 हाम्रो कति आउँछ 5 र 3 8 और d square is equal to 4 और d is equal to plus minus 2 बुझेको छौ तिमीहरु यो d is equal to यो plus minus 2 भयो हामी के निकालिसके the value of a and value of d है दुईटा हामी निकालिसके now we have to calculate the given terms a minus d a and a plus d यो हाम्रो यो टर्म्सहरु यो तीनटा टर्म्सहरु हामीलाई निकाल्नु पर्ने छ अब ती निकाल्छौ हामी हेलो when a is equal to 5 and d is equal to हेर यो d भनेको दुईटा भ्यालु आयो प्लस मा 2 र एकचोटी माइनस मा 2 एकचोटी मा 2 प्लस मा लिन्छु भने when a is equal to 5 and d is equal to एकचोटी 2 लिए भने then the three numbers are कुन नम्बर हुन जान्छ हेर a minus d थियो हैन a थियो र a plus d यो तीनटा नम्बर थियो हामीसँग a को भ्यालु 5 हाल्दाखेरि यो 5 minus d को भ्यालु 2 हाले d को a को भ्यालु 5 र यो a को भ्यालु 5 plus 2 यो कति हुन जान्छ यो 3 5 and 7 यो एउटा भयो then the three numbers are 3 5 and 7 when a is equal to 5 and d is equal to 2 if when a is equal to 5 and d is equal to minus 2 then what are the value of these three numbers calculate for these three numbers when a is equal to 5 and d is equal to minus 2 एकचोटी हामी प्लस 2 एकचोटी माइनस 2 यो भने d को भ्यालु दुईटा आएको छ एकचोटी प्लस मा र एकचोटी माइनस मा then the three numbers are here a minus d a and a plus d a को भ्यालु हामी त 5 ने लिएको छौ यो 5 माइनस d को भ्यालु कति त minus 2 यो minus 2 र यो minus 5 plus 5 minus 2 है त्यो माइनस र माइनस प्लस प्लस 2 प्लस 5 कति 7 यो minus 2 sorry is 5 here a is 5 7 5 and 5 minus 2 is
3. Then the three numbers are 7, 5, 3, where e is equal to 5 and e is equal to -2. यसरी हामी यो तीनटा नम्बरहरू निकाल्छौँ।